Хаа дезарг шуна вай тахана тенгахь ду. Берзан махкахь хилла вай шу. Кхузахь Ӏаш хилла-кх хазачарна юкъахь хаза йолу цӀазам, доьналла долу цуьнан ваша борз, церан шина жимах йолу йиша буьртиг, ткъа уьш массо а дади берзалой. Борз дада волчу йишега даим буьртиг хилира. И тийначохь самукъадолуш яра. Ткъа цӀазам, борз цкъа а мукъа дацара. ЦӀазам хӀуманаш тоьгуш хир яра, борз цхьа керла хӀума юкъайоккхуш. Амма тахана гӀуллакх нислуш дацара кхеран. Да, сан шарахь гӀо хилла. Галъял. Галъял. ХӀун хилла? Со сан хаза цӀен-коч тоьгуш яра. Цо ца тоьгу? Эхь, цхьа хӀума долочу шена бисмал даккха, тӀаккха Дала аьтто бийр бу. ТӀаккха. Дала мукъалахь. Чарх хийца тойийр ю. Да, ткъа Ӏамар ду яа. Чарх тояй. ХӀан, бисмил даккха. Мел атта дай и. Суна тӀаьхье ала. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмил. Бисмиллахир-рахманир-рахим. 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 Бисмал даккхарх дерриг гӀуллакх сиха толам ма мотт. ХӀа? Нагахь санна сан кочдиг дог ца дагӀахь, ас бисмил даьккхича, и ша яхьа дӀатегалур яц? ХӀаъ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кхин бисмал даьккхина гӀо хӀума деш ца хуьлу. Ткъа дисина массо а хӀуманна тӀехь даккха мега. Яам юуш, цхьанхьа йоьдуш, мачаш юхуш. Чарх чӀогӀа дукха езий хьуна? Еза. ХӀуманаш тоьгуш хаза хуьлу. Хаза кӀади хилча кхин хаза. Цу гӀуллакх тӀехь беркат хилийта бисмал доккхуш хилалахь. ХӀаъ, да. Чархана хӀун до вай? ХӀинца тойийр ю. Жимма тӀаьхьо дада волчу чудеара цӀазам, борз, буьртиг. Ас стаг коч хьажал? Машааллахь, ма хаза ю и цӀе йолуш. Бабин гайтиний ахь? ХӀаъ. Борз, ахь хӀун хазахетар деана? ГӀант деана, чӀургаш йолуш. Машааллахь, чӀогӀа ду и гӀант. Ткъа буьртиг? Маьрша лелийла шу. Дади. Берзалой. ХӀинца чу гӀой дӀадийшал, хан яьлла. А, дад! Буьйса Дала декъал йойла. Амин, массеран.